Chingekio giki heye nsengi magendete guchingira abanyagitari abateresa nigo kurwase kaunti ya Nyamira boiga abateresa bechinyagitari cha serikali bakoro kurubekana kwa muremba ase guchingira ritukeliga hase boigo baguchingira emirimo eyo bagwikirani ase obogwenia okwana ase enyagitari enene ya Nyamira egotuka ime ye ward ya Township ebunge ya West Mugirango nigo mugwaziri w'obochenu ime ye kaunti eyo Dr. Donald Mogoi nigatumika ribageria sogotogia emirimo emekong'u heye gwikaraniwa n'abateresa obutuko n'omubasasa kwanera ase boigo kurwanira amagima y'abantu asa chinyagitari cha serikali oigate buna emoroberi n'oraro bwa serikali ye kaunti eyo gochikobarika abateresa bande eri bachigokonya ase ogokinia ebirengo by'obukoreri bw'obogwenia. Kuyamona samarita Dr. Donald Mogoi waziri ya afya ase kaunti ito ya Nyamira. Lero togo celebrate Nurses Week tune county ntumanyete ngantu gwati kinasi kito tumanyete buna abanasi abanga bari chinyagitari kito nabagarete system yiteganda tekorani nabagarete no nyagitari ya Nyamira kusinyagitari ende yonse tugwati spogari ekorukwe nyagitari igona kiagara tuate abanga bwo to celebrate tukeri na barabo nande namba ibiri ngatogo celebrate tukeri na barabo uika to akikishenga twanyare ko boto gukwana na barabu ase mipango tubwate kuhusu system yetu ya afya na kulingana pia ne mipango iri mugaba na bwate nga kuchimutu nkitogo chikokora kuhakikisha nga egasi y'abanasi nebe egasi y'ngororo nande egasi iri supported. Ase ya Marieta ngoro kukarani ateka ntenerete Nurses Nyamira County ase tukori rero ntono mogoko mone muna Nurses ba Nyamira County asinge nchona intu twabere n'abandi b'eki county kinde bochengera ritukeriga yarengeria Nurses Week ya chakirange wiki yamo yaerire leo na debokaro kore climax Nairobi lakini ntuna Nyamira tokarariba kandi bakosherekera Nairobi ntuna Nyamira tosherekerega iga itu gotogochengera Nurses asigasie engia nande enkongu beruete kokora asabaroire konya Nurses ngwetera bare amakongu ao lakini nande mono betuma igero gokonya asobogima kwa abantu konya mona sibuna maternity abantu bara abange Nurses bakonya abangi na konyora abana bakonya no ni ward abantu abange baroro Nurses nabo bakogendera kushugulikana kabari bagenderete taninga Nurses buko bakolega sikorwale barwire tukubatana twensibe as a team neji kada chinde clinic officer doctors and other cadres but anere to argo shirika Nurses samalieta ngoro ku Dr. Jared Weba onde mu director of medical services ase county ya Nyamira lero ninda moko ko join Nurses ya Nyamira county government asoko shirika litukuri kuna international Nurses Week elio liko chengera egasi ye nurse n'abanasi bali bagokora egasi asokurwali abaroire baitu sinyagitari na nene mono ko bakera aba nurse baitu ba Nyamira county ngambu yamono na hongera segasi engia lero niritukulie ino na mokoli chengera na ntu twensi twagokire kiagera twagwaterende pamoja asokurenda afya ya abaroire baitu na kobasomia chinjira chinyinge asoko menya buya. Tuko na hospitali 116 public hospitals ambazo ziko operational of course, lakini zinaweza kuwa kwamba kuna mali kuna upungufu ya wafanyikazi. Tukianzia referral yetu of course, sababu wengi wameretire, wengine wamehamia nchi zingine kutafuta kazi huko, numbers zao zimepunguka sana. So vile board inakuja, matarajio yetu ni kwamba watashughulikia uajiri ya madaktari na wauguzi ili waweze kuingia katika hizo hospitali.